Muli bwanja malawi nonse konse kumene muli. Ineyo ndi president uja wachipani cha Freedom Democratic Party FDP Alex Me2. Ineyo ndikufuna kulankhula kwambiri pa zochitika zimene zikuchitika m'dziko lathu, dziko la Malawi. Mutha kuona kunena kuti pali gulu iliri limene likuyimira Malawi ngati gulu la Malawi First, limene lakhala likukonza zionesero, koma zioneserozo kumapeto kwake zikayambika, kumapeto kwake zikumakumana ndi mavuto. Mavuto ake nkukhala kuti anzathu achipani cha MCP akumatuma zigawenga zimene zikumasokoneza zionesero zathu. Akumatuma zigawenga zimene zikumasokoneza zionesero zathu. Ndiyeno chokhumudwitsa nchonena kuti ifeyo Amalawi ambiri tangokhala chete osafuna kulankhula pa zimene zikuchitika m'dziko la Malawi. Tangokhala chete osafuna kulankhula pa zimene zikuchitika m'dziko la Malawi. Nkhani yochosa president tangoisiya m'manja mwa olemekezeka Aboni Kalindo, olemekezeka Bambo Redison Muno, olemekezeka Richard Mphepo, komanso brother Charles Ben Longwe. Kodi ufulu umene akumenyera anthu amenewa ndi wa mabanja awo okha kapena ndi wa dziko? Ufulu umene akumenyera anthu amenewa ndi wa mabanja awo kapena ndi wa dziko lonse la Malawi? Kodi amene akumva kupweteka ku Malawi kuno ndi achina Redison Muno okha? Kodi amene akumva kupweteka ku Malawi kuno ndi achina Charles Ben Longwe okha? Kodi amene akumva kuwawa ku Malawi kuno ndi achina Boni Kalindo, achina Mutolo, kapena achina Richard Mphepo okha? Amalawi tatiyeni tigwirane ni manja pothesa nkhanza zimene akupanga MCP. Tatiyeni tigwirane ni manja pothesa nkhanza zimene akupanga MCP pomatuma zigawenga kuti zizithana ndi anthu amene akufuna kupanga zionesero. Kwambiri ndikufuna kulankhula ndi anzathu a zipani zina ngati zipani za DPP, ngati zipani za UDF, ngati zipani za Ford. Mwangokhala chete osafuna kutenga nawo gawo pakutsutsana ndi nkhanza zimene akupanga MCP. Kumbukirani kunena kuti kukubwera kampeni imene izayambe mu 2024. Kodi muzapanga bwanji kampeni ngati MCP ikuonesa nkhanza pa ma demonstration? Ngati mukulolera kuti MCP izituma zigawenga kumathana ndi anthu amene akupanga ma demonstration, kodi mukuganiza kunena kuti nthawi ikazakwana yoti mupange kampeni inuyo anthu a DPP, inu anthu a Ford, inuyo anthu a UDF, kodi muzapita kulilongwe kukapanga misonkhano? Kodi saka kugendani? Kodi saka kuponyani miyala? Nthawi yakwana sopano yoti UDF ime poera kuzuzula kapena kutenga nawo gawo pa zionesero zimene akuchita achina Boni Kalindo. Nthawi yakwana yoti DPP ime poera idzuke nkutenga nawo gawo pa zionesero zimene akuchita achina Redison Muno. Nthawi yakwana yoti Ford ime poera kuzuzula zimene akuchita anthu a MCP, zigawenga za MCP. Ndi nthawi yoti tigwirizane tonse azipani Freedom Democratic Party, UDF, DPP komanso Ford ndi zipani zina. Tithane ndi ulamuliro wa nkhanza umene ukuchitikawo. Tithane ndi ulamuliro wa MCP wa nkhanza ofuna kubweresa ulamuliro wa chipani chimozi. Amalawi tiyeni tigwirane ni manja. Tiyeni tilikonde dziko lathu osati tikonde chipani. Tiyeni tilikonde ni dziko lathu osati tikonde chipani. Chipani chimayenda bwino ngatiso dziko anthu akusangalala.
kuti anthu azati votere time nawo pa mavuto amene akukumana nawo lerowa. Inu anthu a UDF, inu anthu a DPP, inu anthu a Ford, tiyeni tikaime nawo kuti dziko lili kaende bwino. Tisalole kunena kuti dziko lizisokonekera, tisalole kuti MCP zitipanga nkhanza. Kodi ngati tikuwasiya anthu akuvutika ndi njala tizafune pa nthawi ya kampeni? Kodi ngati tikuwasiya anthu akugula zinthu pa mtengo wokwera tizakonde pa nthawi ya kampeni? Tikuyenera kuyambapo pano kuwakonda anthuwa kuti akumane amve kukoma ndi dziko la Malawi. Koma lero tikulolera kuti anthu athu azigona ndi njala, tikulolera kuti anthu athu azigula zinthu pa mtengo wokwera, tikulolera kuti chipani cha MCP chizachita nkhanza Malawi, pomwe tikufuna kuti 2025 azativotera bwanji ngati anthuwa tikuwasiya pa mavuto? Azativotera bwanji anthuwa ngati sitikuyima poyera nkuwatchinjiriza pa mavuto, nkuwateteza pa mavuto amene akukumana nawo? Ndimafuna ndikupempheni anzanga azipani zina kuti tiyeni titengepo gawo pa kulankhula. Ku chipani cha DPP kuli mavuto, mwalo mokonza Malawi, mwalo mokonza Malawi kuti akhale pamtendere. Tikulimbana ndi kukanganira na maudindo ku DPP, mukulimbana ndi kukanganira na maudindo ku DPP. That is not sense, zimene sizikupereka tanthauzo. A leader opposition musalikhale busy ndi kulimbanira na maudindo. Ino akondwani na nkhumwa musakhale busy kulimbanira na maudindo ku DPP, koma khalani busy kuona kuti kodi Malawi akuyenda bwanji, kodi MCP ikupanga bwanji. Taonani nkhanza zimene akubweresa polisi, taonani polisi yathu mwalo moteteza ziko ikuteteza chipani. Taonani polisi ya ku Malawi ndiyosiyana ndi mapolisi amaiko ena. Polisi ya ku Malawi kumateteza chipani osati kuteteza nzika za ziko la Malawi. Magwiridwe anu awo antchito a polisi ya ku Malawi ndiyokomera chipani osati okomera dziko. Lero tu dziko la Malawi lilibe polisi. Lero ku dziko la Malawi kulibe polisi, kulibe koti polisi ingathandize nzika za dziko la Malawi. Koma ife anthu azipani tangokhala chete. Ine lero ndafuna kulankhula ngati president wa Freedom Democratic Party amenenso ndikufuna kuzayimira masankho amene akubwera mu 2025 ngati presidential candidate wa Freedom Democratic Party. Ndimafuna ndikupempheni kuti tiyeni tigwiraneni manja. Tiyeni tigwiraneni manja Amalawi konse kumene muli. Uthengawo ukafike ku DPP, uthengawo ukafike ku UDF, uthengawo ukafike ku Ford ndi zipani zina. Aja amene amayima pawo khaja, amene anali independent aja lero sakulankhulapo china chilichonse, angokhala chete. Kodi tinene kuti mwina mwadyesedwa chibanzi? Amalawi tiyeni tigwiraneni manja. MCP tikayilekerera kupanga zimene ikupangazi 2024 tizakanika kupanga kampeni, tizakanika kupita kulilongwe, tizakanika kuenda madera osiyana kukapangisa kampeni, kukakopa anthu kuti azati votere. Chifukwa MCP ikufuna kugwiritsa ntchito njira ya nkhanza, ikufuna kugwiritsa ntchito kuti Amalawi azivutika, ikufuna kugwiritsa ntchito kuti Amalawi akhale pamoto. Ineyo ndikudabwa kwambiri kuona kuti zipani zangokhala chete. Ku UDF sakuzuzula kena kalikonse, sakulankhula kena kalikonse. A Ford yangoti pe sikufunapo kutengapo gawo. Koma pomwe MCP ikuzuza Malawi, polisi yathu yasanduka polisi ya chipani osatiso polisi ya ziko. Ku Malawi kuno ndifuna ndikusikimizireni kulibe polisi chitetezo, kulibe. Amene tikuadalira nda asilikali, amene tikuadalira ife ya Malawi nda asilikali. Komano kunena moona mtima ku Malawi kulibe polisi. Ku Malawi tilibe chitetezo lokutabwera lero anthu ozatiukira nziko muno. Polisi zaima kumbali ya zigawenga. Olokutabwera anthu zigawenga zofuna kuthana ndi ziko la Malawi lino, ndikukhulupirira kuti achitetezo athu azaima mbali ya zigawenga mwalo moteteza Amalawi. Taonani zimene zachitika kulilongwe pa 7. Apolisi mwalo mothana ndi zigawenga zimene zinabwera ndi miyala, apolisi mwalo mothana ndi zigawenga zimene zinabwera ndi zikwanja,
apolisi mwalo mothana ndi zigawenga zimene zinayima pa bridge apolisi anatembenuka nkumakathana ndi anthu amene amapanga zionesero zabata. Kodi ku Malawi tili ndi ufulu? Kodi ku Malawi kuno tili ndi apolisi, tili ndi achitetezo? Amalawi tiyeni tiganizeni mozama. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti ifeyo anthu azipani ngati UDF, ngati DPP, ngati Afodi, FDP, tiyeni tithaneni ndi anthu awa IMCP. Dziko la Malawi sili kuyenda bwino. Tikachita masewera ndithu, tikachita masewera MCP ikhala chipani chokhazikika ilamula mpaka 2030. Ndipo masankho amene akubwerawa sitizaphulapo kanthu. Masankho amene akubwerawa sitizaphulapo kanthu ifeyo ngati tikungokhala chete, chifukwa ali ndi njira zambiri zimene akufuna kuthana ndi anthu a opposition. Ndipo mukachita masewera inu anthu a opposition, inu anthu a UDF, Afodi azakupezerani milandu. Masankho amene akubwerawa simuzayima nawo. Masankho amene akubwerawa 2025 simuzayima nawo, simuzapikisana nawo. Fwa anthu awawa ineyo ndikutha kuona kuti akonza njira zosiyana-siyana zimene zikufuna kupanga affect ifeyo anthu a zipani zina. Ndikanakonda kuti tatiyeni tigwiraneni manja, tikhale ndi mkumano, tikhale ndi mkumano. A Freedom Democratic Party, a UDF, a DPP komanso Afodi tikumane tikambirane tione kuti tipanga bwanji. Tikumane tikambirane tione kuti tipanga bwanji. Uthenga wangawo ndimafuna kuti ukufikireni kwina kulikonse kumene muli, komanso mukaumva ugwiriseni ntchito. Ndikupempheni ino aboni kalindo kumene muliko, ndikupempheni a Redson Muro kumene muliko, a Charles Ben Longwe, iniyo a Richard Mphepo, a Mutolo, a Game Changer ndi anthu tonse kuti tatiyeni kale pansi tikambirane tione kuti kodi zikoli tithana nawo bwanji mavuto amene wawo. Ndiponso zioneserozi tatiyeni tipezeso njira ina yabwino yoti tipangire zionesero zoti makalata amene tikufuna kuti president achokewa achokedi, ndipo tipeze njira yoyenera yoti tipange zosonyeza kunena kuti president ameneyo atule pansi udindo. Koma tikakhala chete sizinthu sizichita bwino. Ndikuthokozeni kwambiri aboni kalindo, ndikuthokozeni kwambiri a Redson Muno, ndikuthokozeni kwambiri a Richard Mphepo komanso amuthola Game Changer, a Charles Ben Longwe ndi anthu ena nonse amene mwayima poyera kuonesa mkwiyo wanu kutena kuti Malawi sakuyenda bwino. Inenso ngati president wa Freedom Democratic Party Alex Me2 ndati ndikupempheni kuti tiyeni tigwiraneni manja, tiyeni tikumaneni, komanso talembere makalata anthu azipani zina kuti tikhale pansi tikambirane, tikhale ndi conference, tikhale ndi press briefing imene tingathe kukambirana kuona kuti kodi mavuto amene ali ku Malawi kuno tingathane nawo bwanji. Kodi nanga mavuto amene ali ku Malawi kuno tingapange bwanji. Ndimafuna ndipempheko zimenezi. Dziko la Malawi sili kuyenda bwino, dziko la Malawi lasokonekera, dziko la Malawi pali mavuto osiyana-siyana amene ifeyo tikukumana nawo, amene tingakumane nawo. Taonani ndalama momwe zikubedwera mboma. President uyu walephera kukwaniritsa zimene analonjeza, walephera kuthandiza mtundu wa Malawi, zimene akuganiza iye nkupangira nkhanza Malawi, zimene akuganiza iye nkuononga ndalama mdziko, zimene akuganiza president uyu ndizokomera banja lake. Pompano akunyamuka kupita kunja, akufuna kutenga anthu 80 akubanja kwake. Mukuona kuti zikoli pamene pali kuyenda bwino, pamene zikoli mukusowa forex, pamene zikoli mukusowa ndalama zakunja, koma iye akungoyenda mopanda dongosolo, mopanda phindu, palibe cha phindu chimene akutibweresera ku Malawi kuno. Akafuna kupanga kuyenda kupita kunja kumatenga chikhwimbi cha anthu, akumatenga anthu ambirimbiri akubanja kwake, pamene zipatala mulibe mankhwala, pamene zipatala mankhwala kulibe, pamene chitukuko sichikuyenda bwino, pamene chitetezo sichikuyenda bwino. Ndikukhumudwa nanunso a polisi, uthenga unso upite ku polisi kuti apolisi aku Malawi tasiyani kukonda chipani, tasiyani kuteteza zipani, koma muziteteza nzika za dziko la Malawi, chifukwa ndalama zimene mukulandira ndi misonkho ya Malawi. Tasiyani kukonda zipani,
ndizomvetsa chisoni kuti apolisi aku Malawi ndi osiyana ndi apolisi amaiko ena. Apolisi aku Malawi zochitika zanu ndizosiyana ndi apolisi aku South Africa, ndosiyana ndi apolisi aku Malawi, ndi osiyana ndi apolisi amaiko ena. Apolisi aku Malawi mmakonda chipani osati kuteteza anthu. Uthenga wangawo ndimafuna kuti upite pena paliponse poyenera kufika. Ukafike ku DPP, ukafike ku UDF, ukafike ku Afford, ukafikenso ku FDP members, ukafikenso ku Malawi First. Amalawi tiye tigwirane manja. Dziko la Malawi lisiri kuyenda bwino. Dziko la Malawi lasokonekera. Tigwirane manja. Tikachita masewera 2025 tizalephera kupanga kampeni. Tikachita masewera 2024 tizakanika kupita mmadera ukapangisa kampeni. Chifukwa anthu awawa azapanga kutekera kwina kulikonse kusokoneza misonkhano yathu. Pamene pazakhala msonkhano wa DPP azikayesesa kupeza zinthu zoti zisokoneze chitetezo chathu. Pamene pazikakhala UDF azikayesesa kuti msonkhano wa UDF uzisokonezedwa. Pamene pazikakhala Afford aziyesesa kupanga plan ina iliyonse yothekera kuti azithana ndi azisogolera azipani. Ineyo Alex Me2 nimafuna ndikupempheni kuti tiye tikhale ndi mkumano wa ife anthu azipani. Tikhale ndi mkumano, tathandiza anzathu a Malawi First, tathandiza anzathu amene akupanga zionesero, tigwirane nawo manja. Tiime poyera kuonesa mkwiyo wathu kuti president walephera, tiime poyera kuonesa mkwiyo wathu kuti dziko lisiri kuyenda bwino, tiime poyera kuonesa mkwiyo wathu kuti polisi yathu sikutithandiza, polisi yathu ikutumikira chipani osati ikutumikira dziko. Polisi yathu sikutumikira dziko koma ikutumikira chipani. Ndiye tiye tigwirane manja polankhula, tigwirane manja potenga pogawo pazimene zikuchitika ku Malawi kuno. Ife anthu azipani titenge pogawo pazimene zikuchitika ku Malawi kuno. Tisangokhala chete. Ku DPP ko tasiyane kukangana, ku DPP ko tasiyane kulimbanirana maudindo, ku DPP ko mangani chimozi, sankhani president mmozi amene angazayimire chipani chanu pa nthawi ya zisankho. Musalimbane ndi kulimbana ndi kukangana ku DPP ko. DPP ndi chipani chachikulu koma lero DPP zimene kupanga sizikuonesanso ngati kuti DPP ndi chipani chachikulu. Ku DPP mwalo mwa mgwirizano mukubweresa mkwiyo kwa supporters yanu, mukungolimbana ndi kukanganirana maudindo. It doesn't make sense. Amalawi tiyeni tigwirane manja. Amalawi tiyeni tikondaneni. Amalawi tiyeni tiimeni poyera. Ifeyo achinyamata tiyeni tiimeni poyera potukula dziko lathu. Anthu awawa tikawasekerera tidziwe kunena kuti dziko la Malawi lilipita pansi. Dziko la Malawi ufulu kulibe. Dziko la Malawi mtendere kulibe. Dziko la Malawi palibe china chilichonse chimene tingapindule. Ineyo ngati Alex Me2 President wa Freedom Democratic Party FDP ndikufuna kukulimbikisani kuti tiyeni azipani tonse konse kumene muli tigwirane manja tithane ndi ulamuliro umenewo. Achakwera akufuna kugwirisa ntchito mphamvu. Achakwera ndi chipani chawo akufuna kugwirisa ntchito nkhanza. Akufuna kuopseza Amalawi kuti asamakhale ndi ufulu olankhula. Akufuna kuopseza Amalawi kuti asamakhale ndi ufulu wa ma-demonstration. Koma iwo ayiwala kuti anatenga dzikoli, anatenga boma chifukwa cha ma-demonstration. Achakwera amaenda pansewu 2019. Achakwera amaenda pansewu 2019 kupanga nawo ma-demonstration. Achilima amaenda pansewu 2019 kupanga nawo ma-demonstration. Kodi zivuta bwanji anthu a DPP, azikuluakulu a DPP, azisogoleri a DPP ukapezeka nawo pa ma-demonstration? Kodi zivuta bwanji asogoleri a UDF kukapezeka nawo pa ma-demonstration? Kodi zikuvuta bwanji Afford kukapezeka nawo pa ma-demonstration? Sogoleri wa Afford kapena asogoleri a Afford kukapezeka nawo pa ma-demonstration? Zivuta bwanji asogoleri a Freedom Democratic Party FDP kukapezeka nawo pa ma-demonstration? Tiye titengeni chisanzo chimene amapanga Achakwera nthawi ya ma-demonstration. Titengeni chisanzo chimene amapanga achilima pa nthawi ya ma-demonstration. Nimafuna ndikupempheni kuti Amalawi nonse tiyeni tigwirane manja. Amalawi nonse tiyeni tithandizane tigwirane manja pofuna kutukula dziko lathu. Dziko lathu sili kuyenda bwino. Dziko lathu lasokonekera. Dziko lathu kwalowa mavuto azaoneni.
ndikunena mobwereza kuti tikachita masewera 2024 tizakanika kupanga kampeni. Anthu awawa ndi ankhanza, anthu awawa alibe kuthekera kothandiza Malawi, alibe kuthekera kotukula Malawi, anthu awawa afuna kugwiritsa ntchito nkhanza. Chimene alowera mboma ndikufuna kutukula mimba zawo, kuthandiza mabanja awo, osati kuthandiza Malawi. Chipani ichichi ndi chapasi pa nyanja, chipani ichichi ndi chapasi pa nyanja, cha sataniki ichi chikufuna kukhesa mwanzi. Musaiwale kunena kuti ananena kuti ngati angapande kukwanirisa zofuna zawo azalolera kukhesa mwanzi, lero akukhesa di mwanzi. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti inuyo anthu a DPP, inu anthu a UDF mukonzekere kumangidwa pofuna kuchinga kuti musazapange nawo kampeni. Ife azisogoleri azipani ngakhale Alex Me2 akonzekere kumangidwa pofuna kuti azachinjirize kuti tisakhale ndi mwayi opanga nawo kampeni 2024. Ndiye tiyeni tipezeni njira, tipezeni solution yabwino imene ingazathandize kunena kuti MCP tigonjese, tizakhale ndi ufulu opanga nawo kampeni, tizakhale ndi ufulu opanga nawo kampeni 2025. Koma tikangokhala chete zinthu zitivuta, tikangokhala chete tiyipasa MCP mpata kuti izalamule mpaka 2030, mpaka 2040, mpaka 2060. Zimene zozo ndikufuna ndikuuze na Malawi. Azisogoleri a MCP onse ndi ankhanza. Azisogoleri a MCP zimene akukambirana zonse ndi za nkhanza. Ndifuna ndikuuzeni. Ndiye tikangokhala chete ife ngati asogoleri azipani palibe chimene tingapindule. Ku DPP ko zukani ku DPP ko, tiyeni tiyimeni poyera kuthandizira zionesero, tiyeni tiyimeni poyera kuthandizira zionesero ku Malawi Fest. Tathandize achina Boni Kalindo, tathandize achina Richard Mphepo, achina Redson Munro, tathandiza anthu amene wawa, osati kuathandiza pa ndalama pokha iye, koma tathandize kukapezeka ku Malawi kuti dziko lapansi liziwe kunena kuti ku Malawi zinthu sizili bwino. Koma tikangokhala chete palibe chanzeru chimene chingachitike. Ineyo Alex Me2 ndimafuna kulankhula. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni. Ndikupempheni kuti audio yanga mukaimva ipitiseni kuyenera kupitako, ikafike malo onse oyenera kufika, ikapite kwa azikuluakulu a DPP, ikapite kwa azikuluakulu a Ford, komanso UDF, komanso Freedom Democratic Party, komanso ndi anthu ena onse amene amayima pawo ngati independent presidential candidate wa independent, ikakufikeni. Komanso ndi amabungwe ena onse, anzathu azipembezo, audio ikakufikeni. Ifeso anthu azipembezo, inunso anthu azipembezo, tiye titengeni gawo polankhula, pozuzula zimene zikuchitika zikuzipembezo. Titengepo gawo pozuzula zimene zikuchitika m'dziko la Malawi anthu azipembezo. Kaya kuchisilamu tiyeni tizuzuleni, anzathu achisilamu tiyeni tizuzuleni soni ziko limomwe likuyendera pamene lafikapa. Anzathu amipingo tiyeni tizuzule chipani chimene chichi, tizuzuleni MCP pa zimene ikupanga anthu amipingo, tisangokhala chete. Zikoli tiziwe kuti anthu athu anzipembezo mwe akuvutika kugona ndi njala, anthu azipembezo akuvutika. Ndiye tisangowasiyira amabungwe okha, ifeso anthu azipembezo, inunso anthu azipembezo mutengepo gawo. Anzathu achisilamu, anzathu achikristu, chipembezo china chilichonse chiyime poyera ngati momwe akupangira Pastor Mbewe. Tathokozeso kwambiri Pastor Mbewe kuti azuka ayima poyera kuzuzula zimene zikuchitika m'dziko la Malawi. Timafunanso tipemphe kuti anzathu azipembezo zina, azibusa azipembezo zina, tiyeni muimeni poyera. Anzathu achisilamu tiyeni imani poyera, timakhulupirira kuti chisilamu ndi chipembezo chimodzi chimene chimabweretsa mtendere m'dziko. Chisilamu ndi chipembezo chimodzi chimene chili chabwino, chimene chimabweretsa mtendere m'dziko, chimene chimaphunzitsa mtendere, chimene chimaphunzitsa chikondi, chimene chimalimbikitsa maufulu chisilamu. Ndikupempheni kuti asilamunso tiyeni titengeni gawo pozuzula zimene zikuchitikazi. Taonani ufulu wa dziko la Malawi kuonongeka. Taonani ufulu wa dziko la Malawi kuonongeka. Taonani apolisi momwe akugwirisira ntchito udindo wawo, momwe akugwirisira ntchito. Tiyeni ife anthu achisilamu tilankhule, tikalankhulire mtundu wa Malawi. Anthu athu akuvutika, anthu athu akupangidwa nkhanza,
akangomva kulilongweko kunena kuti uyu ndi ochokera ku Mangochi, akangomva kulilongweko kuti uyu ndi ochokera ku Machinga, ochokera kumwera, uyu ndi muyawa kumpanga nkhaza ku polisiko. Ndiyeso ife asilamu tiye tilankhuleni kulankhulira dziko la Malawi sili kuyenda bwino. Nimafuna ndikupempheni mwa mtundu wotero kuti tonse tiye titengeni ponigawo ineyo Alex Me2 ngati president wa chipani chija cha Freedom Democratic Party amenenso ndikufuna kuzayimira nawo 2025. Ndingoti ambuye akudaliseni konse kumene muli. Zikomo kwambiri.